Okay, a me di lmuut el omeklatk a rechad er a beluu el uasei kmal aika kid el losaod a rechad er a EOC me a MOH er chelechang a lsekum ng ngar er ngii a kuk telkib el rrau el reng er a uldesuiu me a obengkemiu me a lechub e ng dimlak msal understand, e please e mo mekedong er a 488-4848, e mo ouchais er a, e mo oker er a kerim, e sola e rua Riter me a Kafar a sebechir el answer a question er kau. Okay, now go back to our regular program. Sulang e Tulik, a dirrek el ta er a kora ker el dirk kim receive er ngii a kirel a beches el directive, tekoi er a quarantine me a travel, me ng aki di olengit er a klou el reng er a rechad er a beluu, e di dongiil, ng dirkak el tobed er seikid el beches el directive el ngar er ngii a ikel beches el kuk requirements er a quarantine me a chad el vaccinated. Doutekangel di mengiil el chelecha el week me a lechub e ng early next week, e ngii a tuobed er seikid el beches el directive, ng di ng diak el take effect until around May 15. Even though ng locha tuobed er a chelecha el week me a lechub e ng next week, e ng di sel effective date er ngii a mo middle er a May. E se Tulik a kede medengei, kede mla smodii el uasei ng ultuil er a aikakid el kora recommendations er a CDC er a tekoi er a vaccinated el chad me a diak el vaccinated. Osisiu el taem e kede mengiil me seikid el number er a second dose er kid, seikid el fully vaccinated a dongull el mo at least in 70, 80%. I see. A mo telkib el comfortable el allow aikakid el kuk beches el revisions er a tekoi er a quarantine. I see. Kede medengei e Tulik el uasei ng mla tuobed a guidance er a CDC er a beluu er a Merikel er a kuk domestic travel er a within er a US el uasei a rechad el mla vaccinate a diak a belkul quarantine. Ng di, again, kid a kmal kuk unique a situation er kid el dirkak a case el medangch er a chelsel a beluad. Me ng diak el sebeched el kuk di mei aikakid el recommendations el mei a kuk di adapt el diak de kuk omes el uasei ng ater me a lechub e ng diak. I see. Kede medengei el uasei betok a rechad el sorir el mei er a Belau e mla mo through er seikid el quarantine certificate process el ulsaod er ngii a Riter, ng di te locha kora bekikl er sel cost er a quarantine. I see. Aki di olengit a se bo el meklou a rengud e dongiil, e ng di kmedung el kuk tobed a beches el directive el ouchais el uasei ng mo ngar er a teletelir tirke el chad el mla vaccinated el uasei le mei e ng ua ngerang a teletelel a quarantine er tir. Okay, me a sel reach er seikid el magic number, let's say, a CDC a recommend er a 80% er a total population er a beluu er a Belau e ngii a mo sebeched el omes er a se ng locha mo er ngii a, ng locha mo sebeched el omes er a techall er a uasei ng mo diak el require a quarantine, ng uaisei? Ng uaisei Tulik, ng kora soad el oba seikid el ochur el mo er bab, ng mo telkib el meringel er kid a vaccinate er a exactly 80% er a population, le kede medengei el uasei ng betok er a rechad el ngar er a Belau a ngar er eou er a peers el 18. Ng belkul a kmo te betok a remekekerei el ngalek me a adolescent el diak el sebechir el nguu a vaccine. I see. Te melemolem el merus er a 18 and older, until kede reach er sel almost, ulekum ng sebeched el reach er a 100% er a 18 and over, e ng kmal ungil. E seikid el number er a kuk adults a ngoikid el mo kmeed er a 80% er a total population. Me ng aki di continue el olengit el bek el chad el uasei a lsekum ng dirkak mnguu a vaccine er kau e 18 a rekim el mo er bab, e mo lemolem el omekedong aikakid el dengua, bo lsebeched el schedule er kemiu el me melai er a vaccine. Okay. Dirrek el Tulik a uchei er a kubes, el chelecha el taem e ng diak a tourist a diak el eligible el melai er a vaccine. Ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el mla mei er a PAD el chad er a ngodech el beluu, e diak a work permit er tir, e locha mla stranded, me a lechub e ng te ngar tiang el diak a status er tir, te tourist, me chelecha el taem e ng diak el sebeched el meruul er a tourist. Kede, a idea a uasei aika el vaccines a mei, le kede ousbech el mesebechakl er a rechad el kiei er a Belau, citizens me a rechad er a ngodech el beluu el kiei er a Belau el tir a residents. Ng betok a ker el mla mei el uasei a tourist te eligible, ng di chelecha el taem e ng diak, dirk focus er a priority er kid a chad el kiei er a Belau. Okay. Uasei kid el number el mo er bab. I see. A kora di ikakid e Tulik, a lsekum ng diak a ngodech el questions, e. Ng diak, kom send a kid el questions el bla kask er chelechang a rechad er a beluu a meskak er a rael e merkong e oker me a kulak kuker er kemiu. Ng di a ungil merael e Kafar, kau me a Riter me a Edolem. E sola e a rechad er a beluu a kmal satisfied with your work. Kid tia el mla tmuu er a typhoon e tuobed er a bitang me kede mechesang er chelecha el meruul a komi me kede olengit a rokui el chad el uase bo lsebeched el kuk di mo dars a mekelekolt el ralm el mo er a rechad er a PUC, te PNC el meruul aika el sengel. E kid a chad er a Ngermid e kafar er sera el meloched a dengua me a TV me a ralm me kede mla mo chebuul. Di mle, me sei kid el tekoi el lolekoi er ngii a se back to the basic, ng meringel er kid a back to the basic. E sel domes er chelechang, ikel rokui el basic necessities el ngii a kirel ngar er ngii e mlo diak, kede mlo medengelii a sei el ringel er a di diak a ralm me a diak a dengki, betok el chad a mlo er a hotel me tirke el mle sebechir el mo er a hotel a mlong e tirke el diak a kmal mo chebuul. Me kede olengit er a klou el reng er a dersta el chad, e sola e dengai aika el orresud, e sola e dongiil er sel taem, sel mei sel taem, e bo lsebeched el back to normal. Okay, now back to you. Uaisei, Tulik, kmal mesaul e di klou el kora di omeklatk el uasei kede dirk betok a ureor el merael er a Babeldaob me a chelsel Oreor me a Eouldaob el clean up. Di bo dekerekikl aika kid el kuk tekoi er a food safety me a injury me a disease prevention. Uaisei. E a di aika kid e Tulik me a lsekum dikea a ker e ng kora me a tekoi el ta el early. Okay. A di ungil a di le bo er sei kid, e ng di kede melemolem el melai a questions a lsekum ng ngar er ngii a rechad el kuk mlo diak el sebechir el oker aike el mle sorir el oker. Okay. Call er sei kid el hotline el dirrek el 0555 el melai a mui el omesodel a tekoi er a COVID response. Okay. Madam Ikaruk, kom kmal mesulang me a kuk next week. Okay. Mesulang Tulik. Okay, bye bye. Me a le uaisei e sola e kmal ungil kebesengei el mei er a rechad er Belau el rokui el ngar er a chelsel me a ikrel Belau, a kulker aike el questions er a uasei, kede mekerang e sola e mo sebeched el ngoi kemiu el mei er mei, tirke el mla mo sorir el mei er mei. Aki kmal aiamar, ng di ki melasem el protect er tirke el chad er Belau el ngar er a chelsel Belau, me kemiu aki mo olbedebek er kemiu, ng diak ki bla mechitemiu, me kemam tia el osiik a rolel el uasei sel de hit er sei kid el magic number a 80% el mo er bab, e ngii a mo sebeched el telkib el open er a chesimer me mo diak el require a kmal meringel el llechul a quarantine, e me ng mo sebechir a rebetok el ngelekel Belau me a rechad er Belau me a kiei er Belau e mlo er a outside e lockdown, aki melasem el mo er bab el sebecham el kemiu el mei er mei. E sola e ngak a melemolem el obengkemiu el oureor, obengkel a kabelment el mla mo over er a 1 year a kubengkel a EOC, sel Emergency Operating Center, e sola e melasem el obengterir el oureor el mo lmuut er se bo lemerek me a lechub e bo lsebeched el vaccinate er a entire country, e ngii a mo sebeched el kuk allow er a rebetok el chad el me soiseb er a beluu er a Belau. But as of now, aki kmal di ungil besmam, aki mengakall er a Belau, e a makit a ungil merael, me a kltarreng me a omengull er a delongelir a rechad er a Belau a kmal positive. Me aki di olengit er a klou el reng er kemiu el bebil er kemam me a rengelekam el ngar er a outside, el uasei bo lemeklou a rengmiu, e ng di kmedung e kede tuobed er tia kid el mekngit el eanged, e merekong e lmuut el mo kaubltikerreng. This is Alfonso Diaz saying thank you for watching and we'll see you next Wednesday. Bye bye now.